Kardom don marlitum. Saron Mixes Video YouTube channel along nanglitum aphan kadokave semi kardom pajir-iklo. Pini ilitum short video along charlipon-iklo nang labangke lamchor mate doublet. Lamchor kacharli aphan ajahak arno kelar aron atang ilitum chinipon-ik nangji. Te pini sonson ilitum charlipon-iklo nang. Kechengsi charlipon-iklo nang labangke O pen A. O pen A alam thengbong langponlo nang. Soksar. Horhar. So thakthaksi E pen A, mane E ang kangton nangji alam le. E la, E chenglo te E nangsi angtondun nangpo labangke keme kema, kese kesa. Lason thakthaksi itum E pen U mate U pu la tot ke thepai thipui, keram kerum. Lason thaksi parling thuphilo nang. U pen A mate U pen A labangke kelu kela lapulo jo. Kejutsi abangke I pen A angbong, kepi kepa, kephi kepha pupu mati di. Lasi don marlitum, nanglitum lapuson kenangsot short video neli YouTube along nangkelangdun longver aphan subscribe ingti non.